back to my YouTube channel. Jadi kali ini mau gratis banget. Ya, jelas ada hubungan aku jadi abang. Oke, aku mau bikin spesial lagi. Ternyata pas aku cek di YouTube channel aku, ternyata masih part 2. Udah nomor part 2 aja. Makanya aku selanjutin di part 7 aja. Jadi aku mau tahu aku sampai sekarang ini. Jadi langsung aja kita mulai, oke? Jadi pertama aku ada program ini makin Cina guys. Sama kali ini tuh bebek. Buka ya. Ini background ininya TV. Bebek. Bijinya mau. Ini dulu lebar banget. Dari jeruk yuzu pencerah kulit baru Korea Glow Body Wash and Bar, rahasia kulit cocok Korea, glowing dan lembab. Next yang kedua enggak mau aku buka dulu dari sini ya. Jadi kayak tadi ada motong-motong. Like one size. Next ini yang terakhir. Yang ketiga, ini baru tadi aku baru. Jadi di tempat aku tuh baru aja ada hujan. Sini untung nggak kena hujan. Hujan gerimis. Ini BT21 teman-teman. Yang nggak nyangka aku dapet yang asli. Ini kalau gitu aku pulang dulu ya. Kita buka ya. Iya kok. Nanti saya coba kira wanita. Guys. Ini lagi dapet. Enak banget, dari situ lembut banget. Ini ada cini-cini. Ada ini flavornya. Bukan, ini namanya Koya dari BT21. Ini yang Koya. Ini ada licensingnya di belakangnya. Kalau kalian kelihatan nggak sih? Sini tuh. Kenapa Neng? BT21 tuh ini. Maafin Devi. Mama suka sama anak ini. Jadi Nggak Devi apa-apa tuh Neng. Kan Veronica memang harus tahu. Iya. tapi kan BT21. Bebeknya. Kalau kata-kata itu kecerahan. tadi orang tadi yang jualan di pasar malam pada hujanan dong deh. Nggak tahu. Tadi kan hujannya langsung bus. Kata Kiyoyo, Orang-orang masih Mas belum Kiyoyo, siap-siap. karena
Guys, segini aja video dari aku. Jangan lupa untuk klik like, Assalamualaikum. comment, Waalaikumsalam. share, and subscribe ya guys. Subscribe di sini dan jangan lupa nyalain notifikasi dari sini. Jangan thank you udah nonton video aku. And bye. Bapak kenapa, Bu? See you.